buri ogwebirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere bintu biga aseriguriria mubuko asamange totalere astisemo cha Ouru Complex eyerange na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchiwo songo bakire simgwetra set number chabo 0111 161 500. Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Serikali mirongo hebere na isano na ibiro motinyino yo gatano na kabiro mwaka no yogwechiribire mirongo hebere ne tano no yomo mancho mo rigerinde no kwegena mbiyora ndo siasole na gukwanire abego kwarigani kwanyora mungana maye kiunga chinsenye cyabo no butikirira nesera sekunde asense milimo nyiryo nigare Wilson Makoli litangani anegati ali kwarigani cyasenchira yobwenge igonta gitego gotebya abasikari abatuki tigabarigiririe ngaki echoye yaena netwe omonto nyetwe nabwate capacity Jumbo barabu Patrick Osero ni gaga ni robotuki gokorwe igoro yenchere konda yeskuru ya chinche yabete gekorwegwa naki okoba omonto oteneine boronga soborai kurunene senka yao otaraje sikase society naki amario geito arabega kugwekana mono muna bono kurisi community bari mibe kamerigie cha nyansiongo konyora maigerio yokore tubwa montubu ya twanyorire nga ekegwanda geito kya kebirigo gya cyakire kokorwe gosori wetera amangana atari gotwagacha wana siasa kurwa se kaunti Nyamira ni go baborige gotabeka siasa hase kemerigie chae Karibu omonjumo rigiriria omojumbe hoborabu muske Patrick Osero nigo litikuria rero heso kibene na gukwanira heke koruke bete kwanekigwa ase eskuru ya chincha kubatikana no kwanyuka okwali roba hegento kirirete abantu bane gosiro bugimo bwabo chinga kibaringe gokunya henyumba ya kibare eskuru ejo kukwana chinga kecho omuske Osero nigo hatere unobo tukibweme nigo bugwenete kubwate kokorwa kubwatikana nege korwekyo asikalina kwene kibuna hoyo etu enkonde yuna watiti richi koliri liwenerete. Jenguru Patrick Osero umuchumbe oborabu ero naika gaiga no muichano sana mangana twanya igwete kurwigoro nabete nacha kutabia abantu ba gaiga sicha chinche poleni sana abana baitu basirite anda abana bakebarenge kwirigeria ekonda barenge gukora
gukunye cho ongo tabie kenyoronga pole sana na ninche ntware chingaki ntarire kiromuchi eso esa basirite togende torra mahitaji yabo toteme gokonyana esi chingaki munechi ni chingaki tobwenete kobamu aiga bagirwe kiranya gekongu sana aba murabane gusiria amagima abo ese nchera muneye lakini egento gyokomi sana aba bante biringa no aba barenge kwagaje choye abo bagachite chichoyi chichinde bono munarira bari kwanyuka asaiga nchege ntonko bori nga abantu mbare tobwate bakurunga works officers babonete gutarira chi project mune cho echo na bekuru muno mutinyo mugima site engineers babonete gucha barigereria bamotenga agaiga iswa ikire wagosire aiga mbiyore for example echo nere twarosetie kyabanyoro girls and amara barengo na barenge kwanyuka munaya lakini site engineer nabo yachite egakani mu contract akamatenga kwa ikiri chibuti sano kwa ikiri sita tigera agabu kura korogera chibuti jinane igaiga ejigwa korire chibuti jisano inane kura korogera to reinforce umana kogendere guchinse bona abanyumite konye baikire buti 25 na ndi bagenderete abo tango mu site engineer na bayengo chabate binaki aigadira baneri kongu kura korogera iguru gaiga utaragenda guchinse iko ntegete gotebia abasikari abatuki tiga barigiririe ngaki echoye yaena netwe omonto nyetwe na bwate capacity na tumite chi professional chinde ko because chicho zwa gachi ne chinyinge iye nero yo ukaya korira mangana munaye na kitokuburinga obutuku bakoru kabisa onya magoso karoro abantu tiga bache bairwese ke gambero bagambi because usiria magima ayaba murabane negentu gyo gochana sana omujumbe bwebunge ya North Mugirango Musike Chuashinyamoko nigakwanira omuke yebo kwenekyo bulendi nkwagendera bekwanekigwa hase chinsemecho kaukwana chinga kyalenge gukwana na gusangana obumenyi bensemo yekenagwa Musike Nyamoko boigo nigakwanira emirobelia yogo cyakubekwa kwegetange kireri ase chinsemecho. William Ruto last time kero tuatete president gali konge kera kitego igole chirelia mwego muskakwana igatebete no toire 30 million Kenya shillings tibasairenga elinde tuagache a police station bono iga abaskari abaicha abande barwe kereni abaskari baro tokonya ga ikonge bomenta sinyomba cy'abantu naende te ikoba bia ekero muskari obwate bunduki akomanya se chiduka cy'abantu to comment a lot of insecurity. That's why the president ya to Museveni no mugaka omoske William Ruto to konye to ga police station mwe gote ko mataiboyo tena ntu akwana mangana SGR stage elito ngobe gaye kwerende egetangikie uma gegoro sikuru Mombasa iya mpaka Naivasha getiri mbuge kende mpaka Kisumu gegoru Kisumu kende Kampala gegoru Kampala Mbuganda geta sakoro ku Rwanda nensende egaloji moinani kende mpaka DRC Congo nia yes serikali noko make sure na vitu byonse bikoru ku Congo bikoru Rwanda bikoru Kampala bitiri mbuge mpaka senyanche ito ya Mombasa. So na ito gatebe egente kinke maisu eta gai go eta bos kyane biro bagito ke go eta tugatebe serikali na make sure na tuonyorere stage ase county ito ya Nyamira mo gokora mangana ino musene te osenya moko igonye moko na isa ino station ase ntunda yende ni gomo jumbe on West Mugirango Musike Stephen Mogaka
nigo haboririe kanisa gotenera bokongo helio gokana siasa semega ya matanga asateruna niga barai bande batarikurwa musikani seba gochencheria abantu bande egento getarikia asebali basireire na bamwabo okwana yega hasekinyero kiabera hime yegodia township nigo musike mugaka hane kibunani ge bunge erachigwete richiko ryogochia gotenani chinkwana bunecho asemega ya matanga. Wakati wowote tuko na matanga, our security people must be there to ensure wale wamefiwa wanapewa nafasi yao ya kuomboleza mpendwa wao. Yule anataka kufanya maneno ya siasa aite mkutano yake, vile nimeita mimi mkutano yangu kuja kufanya maneno ya siasa. Na hatuwezi kuruhusu tena watu kutumia madhabahu ya kanisa, and I'm speaking to my priests and pastors. Watu wasitumie tena hii constituency yetu madhabahu ya kanisa ama matanga kuuza sera zao. Kama ni uji, kila mtu alete uji yake ya kusapoti hao watu waombewe, kwa sababu mahali ya mazishi ni mahali patakatifu, ni mahali ya kanisa, na hiyo sio mahali inastahili watu kuja kufanya ile ujinga mliona ikifanywa kule Rangenyo, ile ujinga mliona likifanywa kwa mama yangu kule Nyamira School. Awocha negi kubanga gago ikange buli bagang koja matanga umusaja utiliniti rakina na nere akaburusuri kondo nilikobo n'umwana uyu ukilesi umuroyo yeto manager tena wocha ngai watu kuja manager ni fire si fire. Thank you so much. You saved my mother's funeral. Na mimi ni mwanasheria na ninajua na nitainua hii swala kule bunge na tutapitisha hiyo motion. Lazima tuokoe Kenya. Kuna watu wanatumia platform ya machozi ya waliofiwa kuja kuleta agenda yao. Agenda kwa matanga ni wale ambao wamefiwa, sio mjumbe. Ante vyo mwana ulio Paulo na mamati ni mataliere omulete kirogo ale kuchaka konya matanga hii. Ikura mbwate njesuru mugaka neye monyoka tali nchina mulete kirogo n'abantu ba West Mugrango ngo kwanira igoro yechisemi hase chiskuru hanena sense moyamagacho nigo muske stinu mugaka boigo hateruna inse yoburayibwaye niga beirga kwene kibuna abana mbogwate asaya gayaba gosomera na nigo boigo tumeka chinga kichu na kubulia baibuli ekanisa keroyomo kokorense moyaye ya sokolenda abana chinga kichiga chiskuru chabeire chigosekwa hase tamu ya kabere engwana yo muske mugaka nigo yachire chinga kibikoro byemerero bigendete kwenekiwa hasi chiskuru ao Lianza hii safari in 2022 tukiwa na madarasa yale tulipigia kura, madarasa ya aibu yaliyokuwa yameporomoka constituency yote. Mimi nataka kushukuru Mungu, amenionyesha uso wake. Sasa madarasa katika mashule karibu yote katika constituency yanakaa madarasa ya heshima. Tumechapa mpaka tiles. Watoto wetu wanasoma mazingira bora na walimu wetu wanasomesha katika mazingira bora. Na ndio sababu nataka kuwaambia wazazi, kwa sababu mashule yanafungwa wiki hii na watoto wetu wanakuja, ile investment limeweka katika masomo ya watoto wetu constituency hii
ni investment kubwa na itatulipa in a big way going forward. Mimi nawasihi tu wazazi, watoto wetu wakirudi likizo, kaa karibu nao. Peleka watoto wetu kanisani. Peleka watoto wetu kwa counselors na wale wazee ambao wako. Watoto wetu waanze kujifundisha busara ya wazazi wetu na jamii yetu. Na mimi nataka kuuliza vijana wale ambao tayari niko nyumbani, watoto wetu, ndugu zenu wakitoka shule wakuja likizo, be your brother's keeper, be your sister's keeper. Gharama ya mtoto na elimu siku hizi ni nyingi sana, na sisi ni watu wa township hapa, na mnajua wakora wote wako katika tauni hii. Wasije wakatuharibia watoto wetu, hasa watoto wasichana. Na mimi nataka kuwaambia hii tauni yetu, let us be extremely careful, kwa sababu kuna ripoti ya DCI inaonyesha kuwa kuna mabasi ambayo yanaishi katika hii tauni yetu, na hayo mabasi yanasafirisha mihadarati. Abarai kurwa sorongora gusini gobasemiwe ko bamono bomoheri hokini orogonguruo ukwana hasomo yego yo mubugo changire kanisa yensoko Catholic yegotoka chinsemo chiamanga hebunge ya burabu ni gobo igabara ya baiga bakura no mujumbo burabu Muske Patrick Osero nigo baganiri matiang kwego hamagoro bosigo chori bu mwaka wechirubere 2025 asense muyende serikali ye county igo yaburigo kore mirimo ya ibwikaramu elia bananchi benyorera mugendero muri kichipoli kapokara norogotirwa senchira yobwikirano bagukwana somusangerekano yiga bwo gusangirira ibisabwa byo koraisiye kanisa imeye bunge yiga ya burabu bakorawamo no mubunge kurasorogo nkorega asireta Patrick Osero raya baigani go bagendere ko bagukwanira obomo asibahaganirya barayi gukwana monelio gyelimo unenjire yamo erakonyegesa gukyo mugusi okina abangani umuregeti mwangana mwangana wana baga kubali chiwa pechio onde no ane yosana baba daga Nigeria ane gorodi kusawa mwangana to yeri ya inuna bana abamo obo gamira obo kwa yadara kinani kotegere geti anchana krejingaki naende yaoni esa mangana bemu musangerekano yo igabo igo oikiranwa amono yokuriye kero kirikyo bugavana kurwase county ya Nyamira Senator Walter Ongundi Chanua nigagendera ko bagakobolya obugambi koligererigwa nanene bolia bwa ankyo obugambi obuya ko beshwange future yaba leo ayo muto soro twasalia kuna wale kwa kakiro muntagu wa sase yote focus ya ko beshwanga aba Nyamira foundation ya vitu media esa bara kwa nyolera oborusi wabo ende baye na gokore bitu bingi lenga ekero kore gasiao kibaza cyao ngo twese cyaba Walter nigagendera ko bagagatobanga kuganie county gokina niganetie amagenderero service delivery nera siedama korosi para o facility obolimi chingeni chiombe chingoko nera siedama apali o secretary nera siedama amache moja sinyomba nera siedama korosi chiro na facility trade nera siedama na security through street lighting and many others nera siedama aseme ya ose video sikuwa nigo baigo haganira abananchi kurwase county Nyamira nyabaganeti ya Montreal wene kibuna ngo bwatabale chikura ejo kirabakonya koba enkuba yogocora barayi bali abaya abaraka encourage abantu na change step over we are not until we are iko turale etolio kwa kwa tugate turanga rojo next wa bataba ga turale igasiento akobalo inchiraba ande bali county eginko reporter getaseni ke wanjete kyagatembe kuroiga asinseme chigache bunga ya burabu county ne ya Nyamira inche kongoro kwa Polycarp okara
abalimi bekemeria echae abonene bagupime echae yabo ase factory ya Kibirigo igo litukuria lero banyora mwegerio yogokinia na gutingia ekemeria ekio abwase abateneri echi factory cha zone 10 oigo baikirana asomo yegoyo ukwana umo basolero hime ye factory yiga ya Kibirigo ase bunge ya West Mugirango digo abalimi abo abwatikiro kuboli kwa bocha sabane siasa hime ye county Nyamira wetanga koleta siasa hase kemeli yechae naro etundubari ya NKP 72 ya mikai aiga neke wanda gitu kiyechae kya Kibirigo Tea Factory egasi yabeire gokorwa engi ya sana neke wandeke no twachakire tobore miga kero twarwete Nyankoba factory ye ya tokonyire sana ntonche nkumeti ne kemo ekiagara ntobwate policy makers ye factory ntobwate management ye factory twanyorire nga ekegwanda gieito kya Kibirigo giachakire gokorwa gosori wetera amangana atari gotwagacha inkingo kwanera bo of course a mistake na bera base ekegwanda gieito kya Kibirigo omuntu onyororire amagoso naro kama iko mistake anakuja kwa management kupitia kichairman kitundubari toikaranse atebe na ke factory esaregete kwa Roberts Ondieki tundubari ya NKP 69 nchege ntonare gukwana samangana y'oburemi litangani amasikani natakira so burimi asengencho emereme yeto kora y'oburemi obwaito nigo borigengeti gotokonya ntutweka abanyene buna baremi onyege gotoka ngakero kende buna bone factory yeto na begotoka sometimes na bonyo rantu bwate challenges ya se factory igeta kere ntutweka abaremi toisaranse egekogera imbo umuremi mbwate echae nande nkororekana nga nindo umuremi ase tundubari litangani goikana niche ngisaranse n'abaremi mbate ya magosa ara igare igana egento gia toitire ntubuna abaremi nekero konyora umuntu garokende nigaro mwana siasa na ndorete biasara bya siasa ase tundubari egie tagweneretie gekogera njerate yo muntu kurigi chikura ara echa ase tundubari acha goso goteba ngecha etakeire akoruga onyege gotoka garokende chiratiri cheto njibwato mochando nya nasamangana ye ogopime chae netakere ntutweka abanyene buna bari mitoisaranse totebye na bakarani nga magosa abirana tutagete ibinde birosi so tatiega rubolimi bwaito bororekana ko bobuya ngorwa bita musongo nyanja KP 66 number 48 pero kendo muntu unkorigia obolemi mbobwati usianende na mangana nda siasa hintagete kura tiganji ja saba lemi gosenji ja sawana inchi mbasa be kura lakini timbasa ko batebye binte bingao ngegere nchikonyora chikura mutwali unenchereje moyo kubwatirani abantu bonsi hase gesaku neliogiria bokoiwa soboteneri niga gati abalimi hanene habakoire cha yabase he factory ya Nyansiongo benyorera magama igerio heyo harene kirenga gyogokonya kora hebe korwa bitali birunge ase gesaku niga banyora igeria yo hinse ye kirenga kya awati awafoise abalimi abaigani go bagokera na kulira yogoche kumenya buya asoko bwatirana muri kitupul kapukara no roboti rwa senjira yobwikirano nege karokia baretramo abasubati abana abasae abasacha na wego na bali bakolemeremo na nene yeke mileke gicha kurwa sorogo ngoroiga bali nekirenga yo kwenikibunango babwatirani bale bonsi amo eli gukwana nelyo gelimo anene asamangana yoborai naki okoba umuntu uteneine boronga soborai kurunene senka yao utaraje isikase society naki amario gyaito arabega kwigwekana mono muna bono kurisi community abangina baito mbarenge kwigwekana nigitambukiro korengana monegati abaiga benyorira megiria yega bagendreko bakogokera ginto bakibwekani ngasa matukama iga nigokonye abande batigirisiko ngabono batkonyera kwa bakobwateranigwa ase emirubirira magendero ime yorongorwa gusi abukare abagaka boka iga barenge yani they were the ones bakokora ebintu ebibi barorana kina buoka but nowadays tokorana ki asengenje banjeranire through this program twarorana ki 20p twachakire gutwara oborai oyo ndo chire na nonye gasomete onyorire ibintu mbire gabu gose chiombe nchiro chingo konchiro okitichangero
otoko mwa encourage asome mugondo asimeke gitunguo asimeke sukuma uchialia soke into biri byamulete iri chibese gose oje tamaite gukame ng'ombe kero tigakame msichana asikuje kwa bomiti akwambie mama sijui kukamua akona makuja aweke huko na wewe useme ni sawa. Hii ntora abasomi tomanya gusomia abana babake na kibako ligitibesa awati abafoisi atoin life ni mono sana ngakito kuja gusomia abana gati abasana barabote baratuguma gegento batebere buna nigo bagendere ko bakwibokurwa asama tukamagiga gento bono baganira baraiko bwaterania mu bunenchire ya muyo gukora gati emechande yu agendete kororekana ase chinsemo imeyero ngorwiga rwa Gusii. So if baraibare gwanja bato involve bato bolinga what is this we need elinde tonyole solution ya unemployment na bintu binde I think nabo tuchumutua tutatwali issues ya unemployment na somurubiri gabo gabasubati bali abake bakunyomugo cha sorongo rwa Gusii nigo benyorire amegerio ayuhara bakonye njira barachake chinga cyabona gukigendereria elio begendereria bukabanyana na gukinya cyamate asenka omongina na bwaterutia nene asogo support enkayaye final na support nesingima through ebikorwa yibya omweli oye nigo bonse aseribwa aseresa gukyomo Gusii bagendera ko bakuborwa ko bamuneri ogirimo elio lirakonye orogongo rwa Gusii gukina arorenga ngaigali atari gukwana ngaigali atana kuusikanaro ebe kase community ya ekera mwirenga ngaigali atana kuusikanaro anyako bagakorigerera linga nchiraki aranyaro ko bagagosororo egere anyako banere gakoba involved eginko reporter igetaseni kyo wanjete kyagatembe inche konkuru kwa Polycarp okara Skuru ya sekondari ya Nyaikuru heye gutoka se subcounty ya Manga himeye bunge ya Kitutu Masaba nigori tukuria lero batu arumuye gabo kwana nebye gwa gocha saboro kiwa bali bakolete bya samate mu manene yo mwakweta abo se skuru yo yali getie mini ya isano na ibere chinu gutakianda okwana chinga kishomo yo yoni gwa mwalimu munene we skuru yo aserieta chobu rusugu nigo hakwanera merobeli skuru yibegete asokwane kibuna na ichigo kolibia asamate mwayo alibosio. Is one of our best schools in Nyamira County. Last year's examination, this school posted a mean score of 7.9. Now in terms of ranking, it was number 9 out of 191. Siyo sawa? Can you clap for this school please? So Nyaikuru is one of our best schools in the county and is doing very, very well. I want to encourage the current Form 4s to work extremely hard to ensure that the results are good. But we have taken care of these students under the guidance of our God, our living God. You know what happened this duration from May, April, up to recently, even 3 days ago. You've had schools have been burned down. And but our school we prayed, we asked the guidance from God. We invited guests like the one who preached today. They talked to these students. Until now, you are going with them when they are okay. They have no issues. But I know when they come home, you don't take care of them. Because when they come back, you find that they are blank. You are at home, but you don't know where your child is. That is a serious mistake, and you've heard from our pastor that you have to ensure that your child is safe. Normally, when you come here as a parent, there's a statement you make and we wonder, mwalimu wewe ndio utanisaidia tu, mimi nimeshindwa mbele ya mwanafunzi. You know, that is a statement that makes us frustrated, but because of the spirit that we are given by God, we are able to contain these boys and girls in terms of discipline. Asarbatu rumunjumu ligere tonyoru mutimokomoke tukoira na ntugende ne kyunga senjira yogoikira.
eduka ya Uhuru Superstores yo gutukemeye mu cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru Complex eyurange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomucho bosongo bakere simgwe transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu na inde homo nchumu ligerelia. Hemambia heli tukiria lero nigo homo wakili Samuel Nyamalia. Aikie kina kia ye hasomo na chebina Patricia Nyaundi. Ikiwa agosera chigali cha matatu chiri chikobeka amurio ye amanana haime na isiko ya Nairobi. Ikine kio nigo hikiwa ase koti ya mirimani me yomocho Nairobi. Elio kobolia koti kwa mukiri chiko ase chigali chiri chiko buna hama chiko aso kobeka amurio ye hanena ya habrabu mochando. Gucia sabana bake na boigo habanto bare abagotu. All through, without regard to the nature of passengers that come. Play loud music to the young, tender babies, to the old, to the sick. And you cannot even take a call. Kuboria koti nyare ko kugamba. Iguru ya amariogia ya matatu cha Nairobi chiko bekas chigari ene ni ongote banga mariogia yu ni gawa affecta abantu ase kobo bya kwabo ende ni gawa affect afya yabo matatu chance pi chinyare kobetereri kwa chikotiga kubika marugia mangas chigari kubugia na kupekeri irine na sechi matatu nigakere mamincha ni katiba ite ya 2010 osaba high court nyare kubetereria attorney general nyare kubetereria National Transport and Safety Authority ni nyare kubetereria National Environmental Management Authority vanyare kubosia a mechanism, implementation mechanism ya kororanga amariogia ya akokoru na matatu anyare koera na twakorare kine gyatega rero ndike gocha konachwa chitariki 29 April 2027. Ikambere kanene ime yomo Kisumu ni gogia bake kumukumira homo sacho yomo ogukwa kubwatikana na momocho yoko moito mwanoye morugio ye hamo ni amate ye n'abantu babere omwaka w'ekibere 2022 asensemo ya muhoroni ime ye kaunti ya Kisumu niko wano mukagero yo habwata matuko 18 yo kwamiriria huko nacho kumulikiti plani nyakundi na roboti rwa senchira yo gwikirano Ekigambiro ekenene ime umuchio Kisumu nigo gya kumeire musacho yomo gukwa kubwatekana no kubwatwa na mamocho yo kuita abantu bane
gakona cha ekine kio mwana chebi na Jo Omido ni gateba buna omokagiro yomo oyo korokwa Shem Akuku Otieno nigo atogete na mamocho yogoita omurugioe omwana oye amo ne amate yae abantu babere omwaka bwechiri 2022 asensemo ya Muhoroni ime county ya Kisumu. To death. On counts 2, 3 and 4, the accused Shem Akuku Otieno Alas Daddy is likewise sentenced to death on each of those counts. However, the execution of the sentences imposed on counts 2, 3 and 4 shall remain held in abeyance for as long as the sentence of death imposed on count 1 remains in force. Na kurwa ase kigambiro kia Mombasa nigo kia banyorire abantu batatu na mamocho yo kumuita umunyabiasara Kasim Jiro umutienyi ugatatu umwaka bwechiri 2013 asensemo ya Langobaya ase county ya Kilifi. Watata abo Eliud Mandi, Makonde Rua, Buni amo Nangina Karisa nigo batoka na mamocho yo kumuita umunyabiasara oyo abo ase gotebekana buna nigo bamongainete arwe Nairobi na goika Kilifi abo ase bamotebetie buna nanyore ebiasara bye shilingi 1,23 abo ase atogete gaitire nigo bono abakagirwa abo barakumeru chitariki 15 cyomutienyi ogocha. And all the ingredients of the offense of murder were proved, and therefore I find that the 3 accused persons committed the offense of murder contrary to section 203 as read with 204 of the Penal Code, accordingly convicted and found guilty. We therefore don't have any reason at all for anybody to think of absconding. I therefore urge that you extend the bond to the date that you will give. I will not allow the application. I am going to cancel the bonds for accused 1 and accused 2 and also issue a warrant of arrest against accused 3. We have so far, it is almost a decade. He was killed on 8th of March 2018. We really appreciate judiciary, ingawa imechukua muda mrefu, familia kidogo umepata restoration. Inko ripoteri Getembe, Erietariane Brian Nyakundi. Abakagirwa batanu batatu babwatikana babete bakubeko byara nigo bono homona chibina wekambiro ke Kisumu farari atyambo nigo abakagirwa batanu batatu babegete byara hasego kagerwa kubatiranirwa hasobosagani obubwa kolekanete ase kanisa ya St Stephen Cathedral ime ya Kisumu chiwiki bere chietire haskero mo senator we county Nairobi Edwin Sifuna mono mo governor we county ya James Orengo balenga semisa ime ye kanisa yo nigo babwato kulitkulira lero hasa abantu babere nigo babete bagusiria magima bo muri kitupurani Nyakundi arobotirwa senjira yo wekirano. Abantu batana batatu au babegete byara ase gusagana abantu ase kanisa St Stephen's ime county ya Kisumu nigo babwato kwali tukulia lero nekegambero kyatuguterare ugosaba kugenderera ko basiekera bakagero abo ase egesibo omuna chebina ase ekigambere kyo Valerie Adhiambo nigo achika buna abantu abo tibabwatwa nainde abo ase abaga gosieka e file ya abantu abo. The matter was coming up before me today only for the purposes of confirming the outcome of investigations. The prosecution has confirmed investigations are complete and prayed that this file be closed. This was not opposed, and as such I proceed to make an order closing the miscellaneous file hearing. A second application to continue holding the respondents in the cells pending plea taking was withdrawn, and as such I will not dwell on the same. I will not dwell on it. And order that the respondents be released immediately. This file having been closed unless lawfully held in other matters, save from this one. Lastly, on the application to the arrest of respondents on any further charges, those are not orders to be issued in this particular file hearing, and I will not make. The application can be made in appropriate forum. As such, this file is hereby closed. Your Honor, may God bless you for this wisdom. Asante sana.
Ukwana maega yekine kiokoera ni gaba wakili wa bantabu batana batatu James Orengo, Babu Ino amona Faith Adhiambo nigo bagania abanyanyimbo kobeka byara abantu nyene abo bakorete obusagani obu boirerete ugusira kwa magima y'abantu babiri. We call upon the police to arrest the true perpetrators of the crime that happened when we were at the church. And they should be made to answer. And we will not rest until they become accountable to the violence that was meted to the congregants at the church. Our court should not be used as a means of frustrating Kenyans into the criminal justice system. We've seen people lose their right to liberty because of lack of representation. And that is why we are here in good number to represent these innocent Kenyans, because if they did not have voices to speak for themselves, to speak for them, they would have ended up for longer time in court. We're urging our courts to bring back the kind of independence and accountability that courts were known for. Inko lipoteli Getembe, Rietariane Brian Nyakundi. Na gwikira kabumo nchumu ligerere no gwikira omweli wo mangana maya yekiunga chinsenye chabono botukeli terane seres Nyakundi asense muimerero ni galenge Wilson Makoli maga kamera galenge Wilfred Matundura hoyo ne kichipicha na muliwe gwikira senchira yo bwikirano ni galenge DJ Arts nabo sebiro twaru buligereria nabo gobotuko borobia. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, mangana mani, bangina ninjo. Amangana nara chandita abantu binyura abwo itagwetai. Mariogia kumaikoriria nyakwara kumaragi mabwatu matabeka nintanganga. Na musi atebeteko. Mariogia buchaikoriria nyakwara kumaragi mabwatu matabeka nintanganga. Moroja matabeka ni haya. Esemaragi abu atukona koragi bingana alia matabekani sinjira nchi konyorana abaragi no bale abaibi abagenki abaiti wono bano bakona gokorengana abwesa matabekani aye namangana amangana mabe kwa makonyorwa kono gwakani amangana ngeke twanyora ngatwana uchi matabu ngatwanyore gekere go ndogere ucheme chakeke matabu ngori ngembuli yanyale bono ngabyo byachete kuchia umate uchime kobokobo aralia yaresa bano una yibe tu embuli iyo tumanyiti ayibono maragi mabwatu matabeka nintanganga gwatanganga gotebanga akinga ne yare bono togusiwa tokumanyege ntuchi gokaraki ogukwanira Baraka ninjo Getembe, ninjo Dorome, mangana mani, bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yego tokemeye mu cyobusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwasa chi company ao obusi bw'ingano amavuta y'icingeni kurwasa chi company ao amajani kurwasa company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwasa company ya MRM aywali ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astinsemo cha Uhuru Complex eyuerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wasongo bakere simgwe traseti namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
kinene noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate misangirikano ya gisiasa amatanga